son A ver, tres. explíquenos cómo es la temática, cómo es la vuelta. Van a hacer la salsita. Van a cocer estas madres que no sé por qué. ¿Qué? No, pues explica. Pon atención, ¿eh? Van a cocer estas madres. Pero ponga atención usted porque usted es el que me va a manejar, usted es el que me va a manejar. Tomates. Cuidado, hay que cortar muchas cosas. ¿Estás seguro que con los ojos tapados se va a rasgar? Ah, no, sí, medio. Pero no le aviso que la crema. Medio. Y este entero. Eso es Crema de leche. Sí. Mira, a ellos les dieron tortillas y a nosotros nos pusieron a hacer las arepas desde cero. No se vale. Bueno, hay que usar toda la Vamos a rezar por no quemar la cocina. Bueno, porque ellas no queman la cocina. Y porque todo salga bien.